темин хьокъехь иштта дарий, тӀаккха хьела команда или итире ала хила. Маца числа дара? Со команда. Команда дац? Девятый, тӀаккха 11-й. Девятый, да. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана вай деш долу къамел оцу 9-й числохь Нохчийчу баьхкинчу оьрсийн кеманех лаьцна ду. Массо а агӀорхьа хеттарш ду, массо а агӀор и хӀун ду, тӀаккха и кеманаш хӀунда даьхкина хӀокху чу, тӀаккха уьш хӀун агӀо йолуш, хӀун лууш лелаш ду, цкъа уьш вай хӀокху чу хьовсийта санна, иштта цхьа вайн агӀор цхьа дикане сатуьйсуш дуьйцуш хеттарш дуккха а ду. Суна цхьа хӀума хаьа, и кеманаш Девкар-Эвла дукъахула, Тоста-Юрт ю-кх иза. Оцу дукъахула дӀанехьашхула, Девкар-Эвла юртахула тӀехула ала мегар долуш иштта тӀехдевлла кеманаш. ТӀаккха вай точканаш, пулемётный точканаш, кхин оцу ПВО-н охьаховшийнарш, мелла оцу агӀор берш кечбелла бовланзий, тӀаккха дика дӀахӀиттийна бовланзий бара. ТӀаккха хӀо 56-й участок, иштта оцу агӀор охьаховшийна вай пулемёташ, я ерриг оьшуш болу гӀирс бара. ТӀаккха оцу дийнахь уьш Дагестана, Осети йолчу агӀор дӀа ма гӀур, иштта чекхдевлла, иштта дисина хӀума ду. Тахана цул тӀаьхьа бина кечам бу хӀо Делан сахьтехь, алсам охьаховшийна, дӀахӀиттийна точканаш ю оцу, именно оцу авиацин. ТӀаккха Дала мукъалахь хӀинца цхьа кӀеззиг хӀума ваьшна уьш тосабеллачул тӀаьхьа, вай цхьа лакхара хабарш дуьйцур дац, вешан аьттоне хьаьжжина, царна тӀетоха, тӀаккха цаьргара жоп деха, уьш юха чу ца бахкал бахьана дан йиш хир ю вайн, оцунна бина кечам бу, оцу тӀехь хӀинца хӀо сахьт биш кечам бу уггар вайн, тахана адам дог догӀуш дерг, уггар цхьа адам даг чу кхерам тосуш берг, и кема гучудаьлча, хьуна раз олий, и цхьа дерриге хӀума цуьнах долуш санна адам кхера а ло, тӀаккха оцунна бина кечам бу вайн, хӀинца оцу тӀехь биш кечам бу Дала мукъалахь. Юха иштта и кеманаш вайн Нохчийчу стигалхула тӀехдовлахь, довла царна дагадагӀахь, вай царна цхьа жоп доцуш дӀадохуьйтур дац уьш Дала мукъалахь. И аьлла аса.